Black Kat. Do you remember the first time you played with Black Kat? What happened? Yeah, well, I waan tell yuh seh, a last week mi seh Pink Panther waan party, yuh know. When di man siddung a talk, di man seh, "Dragon, almost 27 years mi nuh see yuh, yuh know." Mi seh, "A true, man." Di man seh, "Di last time mi buck up inna one club deh, Act 3, a New York." Man seh, "A deh so mi buck up di last time, yuh know." Mi rock, mi go a wicked pon him in deh, but I waan tell yuh seh di first time mi and Black Kat play, yuh know, man. Di man, one a di face selector, yuh know. Di man draw one card, di man draw one card pon mi and Danny deh, man. A gun salute di card get, man. No selector, di man, di card talk, di card get, man. A wickedest talk, man. Mash up di place at di time, man. Mash it up, but we end up come back and go on everything, but di talk deh, wicked. What was it that he said? Well, every time everybody talk, mi laugh. At di time, all right, yuh wanna go on, at di time. And Danny have Jheri curl. Okay. At di time, yuh know, we have Jheri curl, long Jheri curl and thing, and we end up cut my Jheri curl at di time when we reach Black Kat. So, whenever sound turn on, mi always seh a thing first when di talk a phone and Danny, 'cause mi a di man weh a select. But mi always like intro, mek mi voice be heard first. I know people, mek people know seh mi deh. And mi seh, "All right, Danny, hold this. Ready fi kill sound." Why di man come in, yuh know, and di man seh, man walk up and see di man seh, "People, one bwoy George and Michael Jackson pon stage a pass mic from hand to hand like when gyal a pass a hood from mouth to mouth." Yo. Di place turn upside down. I thought di man seh it, I thought di man sound to di man. So I seh, "Bwoy George and Michael Jackson pon stage a pass mic from hand to hand like when gyal a pass hood from mouth to mouth." Boss, boss, boss. Place turn over. I seh, "Yo." I never forget that card until today. I know, one a di wickedest card. Yeah. One a draw. I mean, a dance. I mean, I seh, man get gun salute fi di talk. And at that moment, have di dance deh so now, no. That was di only round him get still, mi nah lie. After di talk deh, him capture di round deh, yuh know. So come in now, mi haffi work harder. Yuh know? But, yuh know, but dem days a Black Kat level likkle thing weh, a when dance done, him still a mek cassette, yuh know. A when yuh pack up yuh sound, him still a mek cassette, yuh know. So when yuh hear di cassette, yuh dead, yuh know. Yeah, like dog. And with Panther still, yuh know. All when Panther dead, yuh know. And coming back, yuh know, "Yo, mi a go kill yuh. Yuh dead." So if yuh nuh hear di two side a weh go on. Yeah, but as mi seh, yeah, man. Yeah. Some memorable moments inna dancehall, but mi a tell yuh now. This podcast is brought to you by www.twolinesmusica.com.